Ikintu cose uzokwitabamo umuhamagaro w'Imana, uhejeje classe 3 canke utaranayiheza, ariko avuga ngo ndashaka kwiyangaja mu gikorwa c'Imana, ndagomba kubibutsa yuko, abantu b'Imana, iki si igikorwa c'umuntu. Asangwa Eliyezeri yabaye fidèle ku gikorwa ca Aburahamu, à plus forte raison twebwe dukorera Imana isumba vyose. Haleluya! Umuremyi w'ivyo tubonesha amaso n'ivyo tutabona. Asangwa dukorera Imana ikomeye, umunsi umwe izoca imanza umuntu wese kuri tâche. Ariko nawe woza toilette, nawe ucomeka câble, nawe ugira gute, hagomba kubaho ikintu cerekana révérence ufise ku Mana, honneur n'ukubaha ufise ku Mana mu kintu uriko urakora. Kandi ukibuka naho Aburahamu yaguhaye igikorwa, naho umurongozi wawe muri département yaguhaye igikorwa afise faiblesse kanaka canke atari perfect nk'uko wavyibaza, ukibuka yuko utiyangajije ku murongozi, ukibuka yuko igihe waza ngaho ukiyandika kuri liste ngo ndinjiye mu gikorwa, ego wareponse ku murongozi wawe direct, ariko ico wavuganye n'umurongozi, Dieu était témoin de ton engagement. Iyo ubwo bwitonzi buhari n'iyo respect ihari, niho gukorera Imana biheza bikazana umugisha, kuko Imana iraraba mu mutima wawe ikabona yuko urubaha icyo ukora, uravaloriza icyo ukora, ntureponda ku bantu. Ego, Aburahamu si wari umaze amezi waragiye n'amashamo, nta na telefoni ihari, nta na WhatsApp. Aburahamu ntiyashobora no kumenya ngo ngirira selfie, ngo nyereka ako gakobwa, munyereke, munyereke, gira video call, video call, munyereke. Iwabo ni he, asa gute, muvugishe ico ndaba, muvugishe caméra cachée. No nta vérification n'imwe yari ihari. Ariko uyu mugabo yari yagiye yikoreye umutima Aburahamu wose yamuhaye. Nico gituma na twebwe uno munsi tugenda twikoreye umutima Yesu yaduhaye. Arakeneye abana, abari kure arakeneye kubegereza, abari hafi arakeneye kubegereza. Imana iriko irarizwa n'abana bayo bazimiriye ngaho mu isi. Nico gituma twebwe abakozi, kuko Imana itahari, abantu ntibabasha kubona Imana, babona twebwe abakozi. Eliyezeri yagiye ari une représentation ya sebuja. Bibiliya itubwiye ngo yagiye atwaye ibintu byose bya nkenegwa, atwaye ubutunzi, agiye atwaye ibintu bidasanzwe, yari atwaye ibintu byose bya nkenegwa kugira ngo bitume abantu babona sebuja naho batamuzi. Nta foto ya Aburahamu yari ihari ico gihe, nta n'ingene yari afise ahakonta, ariko les biens matériels, ubutunzi bwa sebuja, igihe ariko avuga ngo databuja n'umuntu Imana yahezagiye, na cortège y'ibintu byari bije biherekeje Eliyezeri byarashobora gutuma abantu babona sebuja ataboneka, ariko bakabona Eliyezeri, bakaba barabonye databuja ataboneka. Yesu ashimwe cyane. Nico gituma na twebwe ishengero rya Kristo, Imana yaduhaye ubwiza, iduha ingabire, iduha uburyohe, iduha abantu baturongora nk'uku, ukumva urabaye connecté, wajurushe abantu nk'aba ba Arsene akaturongora, ukumva afise ubwiza, ukumva hari uburyohe adegaja. Ariko ibyo byose ni uko Imana imaze kumuhamagara yaramupakiye kugira ngo Imana itaboneka ibonekere mu bantu, kuko abantu Imana yarabatungishije kugira ngo babe une représentation y'Imana itaboneka, bifatiye ku byo yabatekeyemo, kugira ngo bishobore kuresha, kugira ngo bishobore kudraga la fiancée, kugira ngo Imana ya Arsene utarabona ariko wowe yabonye uyikunde utarayibona, kubera ingene yikweretse, kuko yaramutekeyemo ibintu bituma wowe uyikunda utarayibona, kuko wabonye Eliyezeri.